ni jyst di pasio canol mis Mawrth, dechrau Gwanwyn, a mae amser i checio fyny ar y rhosod. Mae yna amball un wedi cael ei prwnio'n barod, ond mae yna rhai heb wedi cael ei prwnio. Fel arfer, yn Gwynedd, da ni'n sôn am canol mis Mawrth ymlaen. Da ni'n eisiau gwneud o rhy gynnar, cos gewch chi tyfiant a wneud y rhew posib lladd y tyfiant. Ac yn eisiau gwneud o rhy hwyr a mis Ebrill, neu fyddach chi'n torri gormod o tyfiant i ffwrdd. Mi wneud siŵr da chi'n cael tyfiant da bob blwyddyn, a i wneud siŵr mae'r rhosyn yn para am 20 mlynedd beth bynnag, ydy i tocio. Oes rhaid i ni tocio'r rhosod yma? Wel, beth sy'n digwydd os ydych chi'n mynd tocio nhw o gwbl, ydy maen nhw'n tyfu rhy uchel, mae gormod o hen tyfiant, mae o'n mers, dweud gwir. Mae gen i un fama sydd wedi cael ei prwnio reit galad. Mae'n pwysig yn y blwyddyn gyntaf i tocio nhw reit galad. Wedyn, yn y blynyddoedd nesaf, dim mor galad. Dwi wedi astun hwn rwan i dangos chi. Y fantais o adag yma flwyddyn ydy mae'r bud wedi dechrau tyfu, felly ydych chi'n gwybod lle i torri nhw. Mae hwnna'n pwyntio allan, dwi eisiau chwydan tyfu allan, a dwi am tocio just uwch ben hwnna. A dyma bud arall, y pligyn arall. Dwi'n eisiau gadael stwmp fel hyn. Wedyn dwi am just torri hwnna lawr, gwylio am y bud bob tro, a dyna ni. Oedd hwnna'n hawdd. Mae yna un rwan fama, ddim cweit mor gry. Peth gyntaf dwi am torri allan ydy pethau sydd wedi marw. Fatha hynna. O hwnna. Ac un arall hwnna. Wedyn, fel arfer, os mae'r tyfiant yn wan, mae eisiau torri o mwy galad, felly dwi'n chwilio am bud. O, fydda am gael hyd i un. O, wneud hwnna'n iawn fanna. Felly dwi'n am torri hwnna'n i lawr fanna, am bod o'n mwy wan. Chwilio am y bud bob tro, torri uwch ben y bud. Mae hyn yn dipyn bach gryfach, dwi'n eisiau torri nhw mor galad. Dwytha, a dyna'r bud pwyntio allan. Felly, jyst cofio, gewch chi well sioe, mwy o bloda, a mae o'n cadw'r rhosod yn ifanc ac yn iach. Os gynnwch chi'n amser i tocio, ystyn y shears, a just clip, fatha chi'n torri grych. Short back and sides. A mi wneith o ddim drwg o gwbl. Mae well wneud rhywfaint na ddim byd.